Marko Lehelov, Florale ilmselt selle hooaja kõige raskem võit. Väravad täna Tartu Tammeka vastu tulid 87. ja 89. minutil. Jah, raske, aga väga hea ja magus võit. Et selles, et poisid nagu nägid vaeva ikkagi terve mängu ja suutsid ära kannatada need ütleme, õiged momendid ja lõpuks tuli ka värav. Kahju muidugi, et me ei suutnud seda teha varem, et meil oli ikkagi mängu jooksul ja terve esimene poolaeg oli ikkagi päris palju häid võimalusi ja suht lähedalt ja pall ei tahtnud sisse minna. Ja noh, oligi selline jalgpallireegel, et kui ta nagu hea ka sisse lähe, siis ta läheb mingisuguse imeliku vindiga ja Frolov tegi selline hea löögi, mis võtsi kasseti ja läks väravasse ja sellega saime nüüd, ütleme siis, värava suu avatud. Sa otsisid teisel poolal seal nende vahetustega ilmselt muudatusi, et kas need vahetused täitsid täna eesmärki? No 100%, et siin ei ole midagi öelda, et Sappinen mängis tegelikult kiiresti ju trafilöögi lahti või suluseis vist oligi seal, mängisime kiiresti lahti ja Frolov sai kohe tõusta ja sealt tuligi see värav ja teine ju värav tuli Reio eeltööst, et väga super eeltöö, prosale ei veel värav, et kõik kolm nagu tulid ikkagi vahetuses sisse ja see oli nagu hea, et poisid olid valmis tulema. Erik, selle mängu veel nii-öelda korra lahti, et esimene poolaeg tohutult võimalusi, ei tulnud seda väravat? Ei tulnud, jah, et vahest on selline, et peab ikkagi rügama tööd teha ja nägema ikkagi vaeva, et ei tule kergelt mitte midagi kätte ja õnneks oli täna selline mäng, et poisid ikkagi väärisid seda võitu ja nad näitsid seda kuni viimastene sekundetine lõpuvileni, et nad väärisid ja tegelikult sellega päädiski lõpp 2-0 meie võitna. Tammeka suhteliselt tundmatu suurus sel aastal väga vähe oli mänginud ja sul ilmselt ka endal sellist ideaalset ülevaadet ei olnud. Tulid teisele poolaale peale päris hea tuhinaga ja paar päris head võimalust oli neid. No jah, et Tammekast ma nii palju võis nagu arvata või loota, et kui neil on Saksa treenerid, kindlasti dissipliin on nagu vaigas ja see nagu toimis neil hästi ja eriti selline kummi venitamine, et tegelikult võiks nagu rohkem nagu jalgpallili pühenduda kui kummi venitamisele, aga see on üks taktika eesmärk ja seda tehakse, et sellest peab üle olema, aga see muidugi on raske, et kui sa ise tahad kiiret mängu ja tempot saada, siis ja vastan ikkagi tõmbab tempo alla, see on selline raske hetk, aga õnneks me olime kannatlikud, suutsime ikkagi oma mängu joonisest kinni hoida ja lõpp oli ikkagi 2-0 meie võitne. Hakkame seda intervjuud lõpetama, sest sünnipäeva laps hakkab kaadrisse trügima. Kuidas Marko Meeritsa sünnipäeval temaga rahule jääd? No Markol ikkagi ei olnud päris selline puhkepäev, et seal pidi päris valvas olema, et sellised ootamatuid lööke olukordi oli ja Marko oli valmis ja väga hea sünnipäeva king talle.